Diu dai vons e Signôr di bon cûr, che cu la tô peraule tu âs fat dut il mont e cu la tô sapience tu âs dât dongje l'om par che al paroni su lis creaturis fatis di te. Tu che tu regis il mont cun santitât e cun justizie e che tu fasis sentence cun cûr sclet, dami la sapience che e je sentade dongje des tôs sentis, e no sta lassâmi fûr dal maç dai tiei fameis. Parcè che jo o soi to servitôr e fi de tô sierve, om debul e di vite curte, e no in stât di capî la justizie e lis leçs. Par tant che un al sedi perfet framieç dai fîs dal om, se i mancje la sapience che e ven di te, al sarà considerât un nuie. Tu, tu mi âs sielzût tant che re tal to popul, e judiç tai tiei fîs e fiis. Tu mi âs ordenât di fâti sù un templi su la tô sante mont, un altâr te citât là che tu sês a stâ, imagjine de tende sante che tu vevis prontade inmò sul imprin. Cun te e je la sapience che e cognòs lis tôs voris, che e jere li cuant che tu fasevis il mont. Jê e cognòs ce che ur plâs ai tiei voi e ce che al è conforme ai tiei decrets. Mandile jù dai cîi sants, mandile jù de sente de tô glorie, par che si strachi cul stâmi daprûf e che o puedi cognossi ce che tu âs agrât. Di fat jê, che dut a capìs e a cognòs, mi indreçarà cun savietât tes mês azions e mi tignarà cont inte sô glorie. Alore tu varâs agrât lis mês voris, o rezarai il to popul cun justizie e o sarai degn de sente di gno pari. Cuâl om di fat puedial cognossi il plan di Diu? O cui puedial vê une idee di ce che al ûl il Signôr? Spaurôs a son i resonaments dai mortâi e malsigûrs i nestris pinsîrs, parcè che un cuarp distant al à fra diessût, al ten cjalcjade l'anime, e la tende di chiste tiere e sfracà il sentiment cui masse fastidis. O rivìn par un pêl a induvinâ lis robis de tiere, e o stentìn che mai a capî chês che o vin sot man, ma cui rivial a scuvierzi lis robis dal cîl? Cui varessial podût cognossi il to pinsîr se tu no tu i vessis dade la sapience e mandât jù dal alt il to sant Spirt? Cussì a son stâts dreçâts i trois di chel che al è su le tiere. I oms a àn imparadis lis robis che tu âs agrât, e midiant de sapience e forin salvâts.